Takkittii tana fudhadhu dhibbatti godhadhuuti deem jee karaa jannataa. Seenaan tuni gammachuu imaanaa kee yoo sin tuqin wulumaa'u seenaati jeen dhaggeeffatin. Bismillah assalaatu wasalaamu ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yoom alqiyaamaa gaafa dirreen balloosan dirree maasharaa dirree namni hundi wal dheessu dirree namni hundi wal harkaan fenne wal jibbu namayyuu nafsi jo saahiba lamaatu wal dhufe ni jeen tokko yaa saahiba kiyya mee dhaggeeffadhaa yaa saahiba kiyya haalli kee rabbii kee bira akkamii jeen saahibni isaanii jeen ani khayrii suwaaba 99 qabaa jeen jannata seenuuf takkaa narraa irratti jeen akkattiin jiraa jeen yaa saahiba kiyya jeen amma khaanis ati hoo haalli kee rabbii keenya bira akkamii jeen ani jeen suwaaba firii takkaan qaba jeen 99 ati qabsan qabu jeen takkaan qabaa jeen eegas booda nu lachuutuu fuudhumte kara azaabaa sennaa jaanii wal qabatanii deemu jiran eega wal deemu jiran firii takka qabsan ni jeen yaa saahiba kiyya ani firii takkaan qaba ati 99 qabda takkittii tana fudhadhu dhibbatti godhadhuuti deem jeen karaa jannataa nu lachuutu azaaban seennu nu keessaa tokko jannataa seenuti deem jeen tiyya tanatti dhiisi jeetii sawaaba takkittii inni qabsan saahiba isaa 99 qabuuf kannee deemi gargar kaan karaa jannataa achi deemi kaan karaa azaabaa achi deemi rabbiin ol ta'e subhaana izza wajal amma yushrikuun rabbiin subhaana wa ta'ala ni jedhe yaa gabricha kiyya maal gootee jeen katakichaa kan ibsan yaa rabbi nu lachuutu ibiddan seennu jeetiin barfirii takkittii qabsan isaaf kannee haa dhibbatti guuttatee jannata seenuun jeen rabbiin subhaana wa ta'ala jeen ha'atuu gabricha kiyyaaf kanan rahmata goote aniin mootii aniin arjaa aniin gaarii kunoo odoo jiru ati akkamitti azaabu seenta kottu malaayikatootaan qaba araarameef diliitee hunda siif araarame deem saahiba kee dhaqqabe harkaa wal qabadhaatii jannata seenaa jee rabbiin subhaana wa ta'ala rabbiin kee akkana galaan rabbii arjaa haala namaaf tole tola namaaf tole nama gaarii ta'e gargaari nama maaliif namatti garaa muratta maaliif namatti garaa fuula guurta maaliif nama kana firraa fageessita namni sitti haa dhiyaatu si haa wal baru gaafi si haa gaafatu waan babbareedaa hamma dandeessu barsiisi rabbiin subhaana wa ta'ala rahmata si godha yaa rabbi nutiifis rahmata nu godhi assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh